Dans le silence des montagnes, un homme vivait seul, persuadé de régner sur la nature. Son nom était Victor Darnel, le plus redouté des chasseurs des Alpes. Chaque hiver, il revenait des cimes avec un nouveau trophée, et un peu moins d'âme. Les murs de sa cabane portaient les visages de ceux qui l'avaient vaincu. Loups, ours, cerfs figés dans l'éternité de la vanité humaine. Mais Victor n'y voyait que des victoires. Il ignorait qu'il n'avait jamais rien compris à la vie sauvage. Un soir d'hiver, sur le sentier du retour, il croisa un vieil homme. Drapé de laine, regard perçant, presque animal. « Tu poursuis encore les bêtes, Victor Darnel ?» demanda l'inconnu. « Elles sont faites pour ça », répondit Victor. L'homme est au sommet de la chaîne. « Peut-être ignores-tu où elle commence » murmura le vieil homme. Puis la neige se mit à danser autour d'eux, comme une respiration du monde. Alors le vent s'éleva, et tout bascula. La chair se couvrit de pelage, les cris devinrent hurlements. Victor Darnel n'était plus homme. Il était loup. Terrifié, il se contempla dans le reflet d'une flaque gelée. Ses mains n'étaient plus que des pattes. Ses mots, que des grognements perdus dans le vent. Le roi des chasseurs venait de perdre son trône. Il connut la faim. Il connut la peur, le froid qui brûle, la fuite, les balles qui sifflent. Pour la première fois, il fut la proie. Puis vinrent les autres. Une meute silencieuse, méfiante, mais vivante. Dans leurs yeux, il lut une vérité, l'animal ne tue que pour vivre. L'homme, lui, tue souvent pour oublier. Ensemble, ils couraient comme un seul souffle. Les cœurs battaient à l'unisson. Ce n'était plus la chasse, c'était la vie. Il soigna le plus vieux d'entre eux, partagea la viande, offrit la chaleur. La compassion naquit dans ce silence blanc. Et Victor apprit enfin ce que signifiait appartenir. Un matin, le tonnerre des fusils retentit. Un jeune loup s'effondra dans la neige. Victor reconnut les montagnes d'où venaient les tirs. Les siennes. C'était son propre monde qui venait d'abattre un innocent. Alors il hurla. Un cri d'homme et de bête mêlés. Un cri pour tout ce qu'il avait méprisé. Dans la tempête, le vieil homme reparut. « As-tu compris, Victor Darnel ?» « Oui, » murmura le loup. « Oui, enfin. » Lorsqu'il se réveilla, il était à nouveau homme. Nu, frissonnant, entouré de traces de pattes. Il se leva, prit son fusil, et le jeta dans le torrent. Depuis ce jour, on voit un homme planter des arbres dans la montagne. On dit qu'il parle au loup, la nuit venue. Et parfois, quand la lune se lève, deux hurlements se répondent dans la vallée. L'un est humain. L'autre est souvenir. Ensemble, ils rappellent que la nature n'appartient à personne.